Na, tam sim no ua tau lawv lub nkuaj nyuj tshiab na, tsoom phooj tsoom ywg na. Lub nyuj tshiab lawm ces cab tag nrho ob tug nyuj los kaw rau qhov no na. Ob tug liam na. Tus no tus mos na, tus no na. Nyuj 5 xyoos tus no na. Kom cab kiag los kaw, ua laib kiag hnub no ces cab kiag los kaw na. Tej no tseem sau sau tej no coj los hlawv li no na. Sau coj los hlawv li no xwb. Tseem muab no, tag kis neeg kis no sij hawm tha ces, no sij hawm maj tag kis ces hnub twg tha ces muab tej no the pun rau na, the pun rau tej no kom tas ces kom nyuj tsuj txoj loj av ces tom no na. Zoo tas zog li lawm na, tam sim no nkuaj nyuj ces loj tiag tiag li. 6 mev na, tag nrho ob lub no 6 mev na. Ib lub 3 mev, ib lub 3 mev na, 6 mev. Ua zoo tiag tiag na, thaum ib yeem qhov no tib si, kom cov neeg tuaj saib mus, tseem poob khuab tseem yuav ua ib co tog zaum nram no thiab na, ua ib thiam tog zaum nram no, cov neeg tuaj saib nyuj los thiaj tau zaum thiab na. Tab sis mas sij hawm maj dhau ces ua no ua ntej tso, ib ob hnub mam ho ua rau. Ua ces mam ua tas no ces yuav the pun qhov no rau na, the pun qhov no kom tas ces laj iam thiab na, tsoom phooj tsoom ywg. Ib tug kaw tom no na, tiam sis nws nyob sab nkaum sab hauv lawm. Tus no ces theem zaub tiag tiag na, tsoom phooj tsoom ywg na. Saib ze na. Tsuav laus mus no noj tag nrho, tsuav mos tsuav laus noj tib si, ntug kawg li no. Yim dub pliag nyob li qhov no kuj zoo thiab. Paub tshuam siab ntshua thiab na, zoo tas zog li. Coj nej mus saib rau tus no na, kub zoo tiag tiag li. Ib ntsia na, kub zoo tiag tiag li tus nyuj no. Txog kub zoo tiag tiag, tus no nyuj 6 xyoo na, 6 xyoo ntau na, 6 xyoo, 6 xyoo ntau ntawd. Zoo tiag tiag li. Yuav los nkaus xwb thiab, thaum yuav los nkaus yuag kawg sis coj los pub tau muaj tsis ntev no xwb, puv tas zog li na tus nyuj no. Puv tshaj thaum cab nram lawv los na tus nyuj no. Tiag tiag, leej twg nyiam tiv tauj tau na, es coj mus nrog xyoo tshiab no. Ob txim kub ces zoo tshaj plaws li tsis tib na, ob txim kub ces zoo tiag tiag li. Yim lub pliag nyob siab ntshua, rau tes rau taw zoo zoo li no na. Coj los kaw no. Zoo tiag tiag na, coj nej mus saib tom qhov nyuj los tom los na. Zoo no na, tseem cov ntsaig tej no xwb. Los tom no los na, los tom lub tsev, lawv tias hoob nab hoob nab los tom no los. Ces muab tej no the pun kom tag mas thiaj li na. Tej no kom tag no tej no, nyuj los tom no los na. Coj nej saib ib lwm qhav qhav tus no na. Saib qhav qhav tus no na. Tsaus zog lawm, tsis pom qhav heev. Ub, tus no rog tiag tiag li tus no, rog heev li tus no. Rau qaum ua kwj vov no, rau qaum ua kwj vov li no, rog tiag tiag li, loj tas zog li lawm. Tus no, tus no tam sim no kiag xwb nyuj tseem mos xwb 1 mev 71 na tus no na. 1 mev 71 lawm tus no na. Yog ntsia ces 1 mev 70 tawm, 78 ho 80 na tus no na, sis mas ntsuas ces muaj 1 mev 71. Tiam sis tau tseem ua tam sim no tej zaum 73 74 ntawd kuj muaj na. Ces nyuj los tej zaum 1 mev 80 muaj tus no na. Tam sim no tawm kiag tom no na, tus no na. Tawm kiag tom no lawm. Tawm kiag los noj zaub li no. Saib ze na. Tej nyuag noj zaub cas na. Maj mam noj tus no na. Maj mam noj li qhov nej pom no xwb. Txiv kub zoo tas zog na, tau ntswm dawb paug, nkauj tas zog li. Nej saib li no xwb na tsoom phooj tsoom ywg.